Ang taruih piti banyak. Iko lah second hand sajo ko. Paja ilang lah, 3 hari ilangnyo. Tanyo ciek ni, Australia jauah dari siko lai? Bu, Bu, numpang tanyo, Bu. Ado nampak urang ko, Bu? Apo ilang, Bu? Ko lah tibo lo. Selamat datang di Nagari Kubang Tujuah Nan Tungga. Ka Australia pado siko nyo, Bu. Kangguru ilang nampak tu. Urang ni lu. Jalan rabun tadi. Urik litak. Alah kaka den lah. Urik litak. Rumah makan tak ado nan bukak. Pas urang siko gak. Paruik litak ah. Ah, kelep aku. Nampak tu. Dapek aku urang ka tujuah kali. Ko di Australia ko, kore-kore dukun siko ko. Ndak dijadi. Jangan. Ayo, awak ajo. Bismillahirrahmanirrahim. Elo mak buek urang Australia kak. Mak buek kak. Gimana lo, Mak? Ya, dia boleh awak. Mana? Hujan pulo kena. Tibo malam ni, Ustaz. Nabi tadi. Ni, numpang tanyo ni. Apo awak ilang ni tu nampak ni? Nampak tu. Cubo tanyo dek mak awak. Ini, makasih ni. Aduh, apo, numpang tanyo, Bu. Ado nampak urang ko, Bu? Ado nampak dah, nak. Numpang loken situ deh, Bu. Makasih, Bu. Ken foto apak siko doh. Viral apak den ko. Pokok eh, apak ni print ko abih ko piti. Siap. Bu, Bu. Numpang tanyo, Bu. Ado nampak urang ko, Bu? Ya, itu. Apa awak ilang, Bu? Ni nak ubek deh. Ado nampak dah. Bilo ilang ni? Sambari le, Bu. Nak ubek mah pai le, Bu. Ah, cubo tanyo bae tadi. Ah, iyo le, Bu. Makasih, Bu. Piang ah, mintak besikan sadonyo. Eh, ang elok jalan mah. Ang tahu sia den? Elok jalan. Oh, mah mintai. Ang mintak buluk den lah. Tak pitih. Uang keamanan. Yo, aku keamanan siko harus jago kah? So kali, lagi pitih ko lah. Baso kali ko. Oh. Sibagai preman mintak PC tu, suruah baso galeh. Mungkin dak ado pitih, nak kanai baso tu galeh ko sabananyo ko, rek. Oh, paralu pitih. Ndak jauah ko makan ko. Den paja ten, tadi dapek pitih, ndak baa paja cek den balok, pek ten paja mintak. Tak pitih leh, tak pitih leh. Wah, sudah baso galeh ah. Ha, pasti. Tak basate di? Hah? Basate. Ah. Woi, Pajero. Ni, minta uang keamanan ni. Hah? Uang keamanan. Uang keamanan? Iyo. Baa tu? Ndak aman awak deh. Hah? Indak aman awak deh, awak dek minta-minta uang keamanan bagai. Iyo, kok ado panjahit ko ni. Ado panjahit siko ni. Entahlah. Tu bara lo paralu pitih? Bara tagak mambayia ajo ni. Kok ndak tagak, apa? Awak lah magiah uni pitih. Tu jitu ajo nyo tu? Iyo. Mano? Ko ni. Awak lah magiah uni pitih. Hah? Situ lah ni, situ ado pitih. Kali-kali lah minta uang keamanan lagi ko mah. Ade. Ada bidadari tak bersayap. Oh, ni. Tanyo ciek ni. Eh, Australia jauah dari siko lai? 3 kilo lai lah. 3 kilo lai. Arah ka situ, arah ka siko. Ka sini. Bidadari tak bersayap gitu. Ih. Rancak cewek tadi tu. Banyak. Banyak. Jan, jan, jan. Koi cari Pajero tadi, ha. Oh, anggota dia banyak ka, Yang? Wah. Aku dia ni kojek di urang. Siah. Tangan ni. Bapak pengkeh. Bapak pengkeh nak belen tu dah. Belen itu, ang tak piti banyak. Ah, nak piti, motor Pajero. Iko nampak dah urang, ah. Jako. Paja ilang lah, 3 hari ilang ya. Yo, iko bona yang ngojek den jako. Di ma paja hari kini? Di situ ngojek den jako. Ah, cari kini. Oto nang, wah. Ko ka Australia ka, ado taman lah. Australia ko yo ado taman raso. Kama lari ko? Arah kiko nyo ah. Iyo, ka sajik ka bayang nyo nak. Lari dah. Ah, lobang ko. Rokok bang urang baru. Lah. Murid tu mau kiko barimbo ko. Rimbo mano sakali ni tu? Oh, rimbo sakali tu. Beteng lah nanti negosiasi buat. Dua 10. Australia lah. Kan nampak tu lah. Nampak lah cik kangguru. Kok dibawa dia manyanyi dalam Australia, kanai malaguan kan. Lagu-lagu bahasa Australia. Well, fun comes in my mouth, me. If you wanna kiss in the hole. Ah, itu, apo lah lagu. Weh, weh, kiss in the one, one. Ah, lah bisa tu. Tunggu nah, jan kat taduah sek tu. Angin sepoi-sepoi tu. Eh, kama cari gaek ko lai kah? Ah, jako nang pogang anu kali lah. Kayo ni oto ko maha nang ko kah, Pajero kah. Inyo ko kah? Iyo. Dah, topi mencong nang ah. Topi. Gigi lah itam ni. Ambo cubo latihan lari, payah awak ni urang ko ah. Ah, banyak. Apak urang ilang kan? Apak urang ilang. Urang ilang, tengok banyak sekali. Urang ilang. Urang ilang. Tengok banyak sekali. Anak apak cari? Eh, tengok sekali dah, no. Iyo, anak apak cari? Australia boleh. Tengok banyak sekali pokoknya. Kapan kali naik pesawat? Pokoknya tengok banyak sekali. Anak apak. Ah, cari tali dia. Oh, cari tali. Oh, tengok banyak sekali. Kobek, kobek. Dah tali, ya. Ah, mati ko dah, kau cowok kau dah. Kobek sekali. Lawan dia baru. Bawa pun lagi nya. Ni, ni, kobek ni. Tokok, tokok. Sampai situ. Oi, ni ah, ni ah, ni ah, ni ah, ni tali tu ah. Ni tali tu ah. Copek ang. Copek ang. Copek baliak, ni baliak. Copek ang. Oi. Cubo dia makan komen. Eh, berdiri dulu. Ih, bah, bah, ada level anak kami ko. Eh, copek, baik. Copek, kobek, kobek, copek. Ha, copek. Copek kali, eh, mada. Eh, sai, sai. Ah, le, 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 le. Mano nomor, eh? Cobuik an, cobuik an. Capek. Lapan tigo boleh. Ah. 7786. Ah. 4425. 26. 25, 26. 26. Ah. Lamo pai bangkek yo. Halo. Ah, weh, ang iyo, apak ang iyo ilang. Iyo, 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 iyo. Ikan pakai topi balak-balak ka. Iyo, apak den, Mek. Ang copek ti ah. Dima kini, dima? Den nanti pek apo? Pek Congkong. Ah, di nanti situ. Den kiun leo. Ang bawa oto tu kali. Ah, copek ang. Bawa Congkong mo. Ah, lah. Piang. Oto. Alhamdulillah, sobo apak den. Jadi, kiun lai. Bikong, bikong ni boleh godok kuat tu. Cubo cik ngaji dengan guru lagi ni. Bukan lagi rumah. Dah ada malam. Ma apak den? Ma apak den? Wah. Onto, onto ni. Betul ah. Onto lalu. Iko tas iko ni. Tas ah. Iko lagi yang bau ni ka mandi karambia yo. Pai den, den. Oto mah. Oto. Itu di situ den letak nah, siko lantak tu urang. Situ kuncinya. Atu apak ang nak bawa pulang. Nggak ada bawa iko perlu den. Ah, urang cari pakai iko. Den perlu iko paja perlu tiok den paja mada. Barangkek, barangkek, mana tu? Eh, barangkek, MPM ni. Indak, kurang aja, paja. Amor, Australia, ang kami. Urang suku Sakai. Iko tu Pajero ko tu. Kotok Pajero ko nyo ko. Cubo masuak. Tu, pintu kito urang buka. Eh, dek, Bang. Eh, maliang lah. Kami lagi urang. Kami lagi urang tu. Ah, apo tu, tu? Oh, iyo, Mak. Ah, iyo, iyo, iyo. Kama le, Mak? Ah, tu ah. Astaga. Jatuah. Urang mado. Ni, ni, ni. Alah. Ah. Kalau kene tu nak komedi jadi leh. Tu kinyak leh lewat.